Ya, kalau menurut ambo, kalau pengen usaho di rantau urang kan, nan partamo kan jujur. Yo. Sumangek. Sumangek. Karajo kareh. Karajo kareh. Iyo, jan pernah menyerah kan. Iyo, iyo, betul. Itu nan partamo kan. Iyo, iyo. Kalau lah manyarah, oh, bisuak ndak juo bali, kini ndak bali, itu ndak ado maksud itu dah. Betul. Jadi, dalam arti kato, jo bana lah gagal, taruihan tadi. Taruihan. Taruihan. Ado syarat e, ciek. Ah, tu. Kalau karajo awak je nan diawai, kecek papatah urang tuo, nak karajo urang je diawai. Betul, betul. Jadi apo bisa awak itu nan ka digaleh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita ketemu lagi dengan podcast Kaba Rantau. Alhamdulillah, hari ini kita kedatangan tamu, seorang pengusaha rumah makan yang ado di Bintaro. Kito sapo beliau dulu. Assalamualaikum, Pak Madi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar, Pak Madi? Alhamdulillah, baik. Alhamdulillah. Jadi, Pak Madi ko adolah owner dari rumah makan Putra Minang yang di Bintaro, ya? Iyo. Alhamdulillah. Lah bara lamo ko? Yang di Bintaro ko lah bara lamo? Di Bintaro ko dari tahun 2004. Oh, lah lamo, yo, Mak? Lah lamo. Oh, alhamdulillah. Jadi, rumah makan Putra Minang kan banyak. Ndak ciek yo duo, kalau yo etong-etong di Jakarta, bara total sado alah. Mayoritas Tangerang, ya. Tangerang. Oh, kota, Tangerang tu banyak. Mayoritas, oh, ya. Tangerang. Sekitar 56 unit. Alhamdulillah. 56 unit sado alah. Ya. Nan dikelola Pak Madi je ado bara? Yang ambo kelola duo unit, duo. Duo kadai, ya. Duo kadai. Di mana? Yang di Bintaro, pasti. Di Bintaro, sektor 5. Di Jombang, Jalan Jombang, di depan Taman Makam Abri. Oh, Taman Makam. Tu lah lamo lu buka tu? Kalau Alah. Lah lamo. Alah. Lah bara tahun lah, Pak Madi? Kalau yang di Taman Makam tu sekitar tahun 2007 buka. Oh, lah lamo juo, Mak. Alhamdulillah. Kalau omsetnyo bali macam kaja baduo tu lah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jadi, pemirsa podcast Kaba Rantau pengen tahulah baa perjalanan Pak Madi mambuek, yo tu lah, mambuek kadai nasi yang di Bintaro samo yang di Jombang tadi. Di ma asa kampuang, Pak Madi? Kampuang, alhamdulillah, kampuang ketek e Desa Limpato. Nagari Desa Limpato. Kalau kini ko lah masuak Nagari Limpato, namonyo Sungai Sariak. Sungai Sariak. Sungai Sariak. Kecamatan Tujuah Koto. Tujuah Koto. Di ma ko? Di Tujuah Koto. Pariaman. Pariaman, bae. Urang Piaman, bae. Iya. Jadi, bincang-bincang awak sabalum basobok datang tadi di lobi mengenai, jadi restoran atau rumah makan Putra Minang ko keluarga besar. Keluarga besar. Oh, keluarga besar. Jadi, pengen tahu lo ceritonyo saketek yo, ndak usah diceritakan lebih apo, tapi keluarga besar, jadi anyo yang siapo ko, yang dari keluarga besar ko asalnyo dari nan di sia kini ko? Keluarga besar Putra Minang, kalau dari ambo, mamak rumah namonyo. Oh, betul. Kalau di Pariaman, mamak rumah. Betul. Jadi, ambo ikuik dari tahun 96. 96. Oh. Tu. Jadi, ambo dikasih kepercayaan tahun 2004 buka di Bintaro. Alhamdulillah. Jadi, di keluarga besar dipercayonyo, dipercayonyo untuk mengelola yang di di Bintaro. Sektor 5, yo, rami. Iya. Kalau makan siang lah pernah antrinyo, ah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jadi, kalau seandainyo bumbu atau masakan atau memang ciek dapua atau baa gini? Kalau bumbu disuplai dari pusat ya, pusat Putra Minang tu kan ado. Iya, betul. Jadi disuplai, kalau dapur masing-masing. Oh, dapur masing-masing. Masing-masing. Jadi yang di bumbu tetap ciek. Tetap ciek. Jadi raso tetap satu mah ya. Satu. Jadi ndak dirubah-rubah dah. Ndak. Jadi sabanyak ko rumah makan Putra Minang, bumbu ciek sajo. Bumbu ciek sajo. Oh, kalau dapur dia bisa beda ya. Boleh beda. Oh, betul. Jadi kalau Putra Minang ko ado dari pihak indak keluarga lai, urang keluarga, maksudnya indak dari adiak kakak baradiak atau dari keluarga lain ado yo dah masuak ndak? Kalau sadang bagini, alun lai. Alun. Masih keluarga besar baru Putra Minang, mamak, keponakan atau cucu gitu ya. Ndak ado urang lain ke masuak deh datang. Jadi kini ko adalah keturunan mamak, kamanakan, kakak baradiak. Kakak baradiak. Oh, itu. Iya, iya, iya. Alhamdulillah ya. Tahun bara asa Putra Minang Samo Rantau Jakarta ko? Sia pencetus pertamo sia ko? Pengen tahu lo kami ya, itulah. Pencetus pertamo itu mamak rumah ambo di ambo kan, namonyo Haji Mahyudin. Oh, Pak Haji Mahyudin. Jadi beliau yang kini ko lebih banyak di yang di rumah makan Putra Minang yang di Ya, di pusatnyo, kalau pusatnyo dulu kan di samping Polsek Ciledug. Iya, iya, dasar awal pertama. Awal, oh, pertama di samping Polsek Ciledug. Iya, iya, iya. Jadi kini kan nyo menetap di Deplu ya. Di Deplu. Deplu apo kan? Jadi sebelah polsek itulah awal cikal bakal pertama tu, kembang sampai 56 kini ya, gitu. Jadi Pak Madi lah sekian, alhamdulillah terbuka lo duo kan. Kalau karyawan yang di Bintaro Sektor 5 lah bara urang? Bara urang? Sekitar 12 orang. Oh, 12 orang. Kalau Jombang? Di Jombang tujuh orang. Oh, tujuh orang. Alhamdulillah ya. Alhamdulillah, bisa pencapaian yang sangat luar biasa. Mulai dikarenakan kami, dek awak, dek urang awak, acok pi makan di situ ya, nah, alhamdulillah sangat luar biasa rami ya, gitu. Lah tagak kadai nasi di rantau, acok pulang kampuang nak? Alhamdulillah lah ya, acok. Lah ya, acok. Ah, ya. Sekali bara pulang ni kah? Ya, kalau pulang ndak bisa ditentuan, tapi kalau ado perlu pulang, Oh, kan, betul gini ko. Jadi kalau urang kan ado istilah, tiap tahun ado pulang, kan ado doh. Oh, ndak ado. Setahun bisa tigo kali ko? Bisa tigo kali, oh, bisa dua kali. Bisa dua kali, ya, betul. Alhamdulillah, ya, nah. Jadi, nah, kampuang yo ndak bisa lupo, nah. Oh, ndak bisa. Ranah jo rantau tu harus bersatu, kan? Harus satu, betul, betul. Jadi, baliak ka situ tadi. Baa suka dukanyo managak nan di Bintaro ko, baa perjalanannyo dari awal sampai alhamdulillah kini sukses ko, buek caliak kini ko, baa? Iyo, alhamdulillah, dari berkat dukungan sanak, keluarga besar, kakak, mamak, ayah, istilahnyo tadi itu keluarga besar lah dari kami, turut mendoakan kami. Alhamdulillah, sekarang kini bisalah model iko awak kan, bisa mangelola anak segala macam itu kan. Alhamdulillah. Istilah, kalau disabuik marintih mah, sadoe usaho ko pasti marintih. Ya, betul. Ya. Tapi dengan kesabaran awak, masing-masing putra, orang-orang putra Minang. Minang lah, ya. Gigiah ko, ya? Gigiah lah, ah, tu istilah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Lah bara anak ini? Anak barampek. Lah kayo gadang, wah. Alhamdulillah lah. Kayo gadang. Lah sayo nan, lah sayo kuliah ya lah. Alah. Oh, alhamdulillah, lah mulai banyak lah. Jadi, Pak Madi, mengenai usaho Putra Minang ko yang dari awal, itu saketek banyak Pak Madi lai banyak tahu, ya. Jadi, pertamo tadi kan disabuik tadi yang di Ciledug. Ciledug, ya, pertamo, ya. Pak, siapa tadi namanya? Pak Haji Mahyudin. Pak Haji Mahyudin, ya. Beliau lah bara umua? Sekitar 59 atau 60-an lah. Baik, berarti 60, ya. Jadi, beliau lah yang mengelola, mengayomi. Awal, ya. Ah, itu. Jadi, baliak kito ka kadai nasi. Kok caliak kotak lah tagak ampaknyo mah. Atau. Oh, jadi kalau untuk ka pesan segalo macam, untuk catering, ago, untuk catering, ko ado Istana Ayam Bakar ko ya? Betul. Ah, baa carito ko? Istana Ayam Bakar ko mayoritas kan yang paling diutamoan kan ayam baka, ikan baka. Iya, iya, betul. Ah, itu yang paling banyak diminati dari Putra Minang. Oh, itu paling rami. Ah, iyo. Oh, jadi, iya, iya, iya. Kalau pengen, Baka-baka mah, ya. Ah, iya. Kalau pengen pesan segalo macam, nomor e do. Ah, deh. Oh, kalau ado pemirsa podcast Kabar Rantau ingin kok ka baralek atau maadoan acara seminar atau ka pasan makanan, baa caro itu? Oh, bisa dihubungi ka siko nanti. Ah, ya. Jadi bisa, ya. Bisa dihubungi. Jadi, ado, kalau, tentu kalau ambiak catering tu hargo beda tu dah. Oh, yo bisa, ACC lah. ACC lah, bisa. Namonyo kalau untuk urang awak, kau dapek murah-murah. Murah, ya. Iya, iya, iya. Jadi itulah. Pak Madi, mengenai keadaan nagari awak, kapatang sampai kini pun masih mengenai COVID-19. Iya, iya. Baa bali badampak ka kadai, baa bajua bali atau turun atau baa gitu lah. Alhamdulillah, kalau kini tu dampaknyo pasti ado. Pasti, saluruh galeh. Saluruh galeh mungkin ado kan dampaknyo. Se-Indonesia. Nah, iyo. Jadi, mudah-mudahan di awak tuntuang bisa ajo manutuik sagalo nan bisa di jalan sahari-hari. Iya, iya, iya. Alhamdulillah, kita manggaji karyawan, Iya, iya, betul. Tatutuik hari ka hari, kan. Iya, iya, iya. Ah, mudah-mudahan sangkang kato bubah lo baliak, kan. Oh, alhamdulillah. Jadi, taraso, taraso. Taraso, oh, taraso. Ado. Dari segi yang paling barek bana, dari kan kejadian dari Maret, ha. Ya. Sampai bulan kini. Ah, di bulan bara lah taraso bana? Taraso bana tu kan dari bulan Maret, 3 bulan dari bulan Maret tu lah. Itulah yang paling parah taraso bana. 3 bulan dari bulan Maret tu. Ah, iya, iya, iya. Ah, jadi awal-awal apo tu kan. Jadi lah nampak. Tapi kan ndak melakukan pengurangan karyawan segala macam, bajalan apo ado tu. Ah, ya, mudah-mudahan jadi awak ndak bisa mangurangan indak, ya. Cuman awak kan wanti-wanti awak tu pasti ado. Betul. Kalau lamo ka iko, baa kasudahannyo. Ah, iya, betul, betul. Iya, iya, iya. Ah, jadi wanti-wanti pasti ado. Tapi alhamdulillah, alhamdulillah. Saayun salangkah sadoalah, Abah, ya. Ah, iya. Jadi, kalau ado ge urang kini ko di kantua atau di rumah maleh nyo masak, kalau ka mamasan pakai aplikasi-aplikasi gini ko, bisa. Kama itu? Dari Grab, bisa. Dari Rumah Makan Putra Minang, Pondok Ranji, Sektor 5, Bintaro. Dari Gojek pun baitu, ado. Oh, ado aplikasi kalau Gojek ni bisa. Bisa. Oh, alhamdulillah. Pasan langsuang bisa. Pasan langsuang lah. Ado nomor telepon. Ado nomor telepon tadi. Tadi tu kan. Ah, iyo. Ah, kini kalau pakai aplikasi pulo kini kan bisa aja. Bisa. Mudah makan kini, Pak. Lah susah gitu dah. Tinggal duduk di rumah. Tinggal duduk. Ah, jadi samba kini ko ya, samba makasuik lauak ya gitu loh kan. Nan ciri khasnya yang di Putra Minang Bintaro, Putra Minang Bintaro ko apo? Tentu beda-beda ciri khas. Apo samo sadoalah ko? Sabananyo itu insting awak masing-masing pengelola, ya kan? Iya, iya, iya. Pengelola, ado nan mambuek menu yang lain daripado yang lain. Boleh, boleh, boleh. Boleh. Oh, boleh. Kan untuk memajukan usaho masing-masing tu wajar, kan? Iya, iya. Ah, di ambo kan, ambo buek ayam penyet balado ijau. Ayam penyet tambahannyo tu, ha. Ha, ayam penyet balado ijau. Itu tambahan dari kami, Sektor 5 tu. Sektor 5. Ah, lain, lain, lain. Nan lain tu masih menu-menu biaso istilahnyo, tapi utamoan kan ayam penyet sambal lado ijau, ikan-ikan baka, Ikan baka. Ayam baka, Ayam baka. Ayam pop. Ayam. Itu yang diutamoan kan itu. Tapi sampai kini itu nan best seller nan capek laku kini. Ah, iyo, itu alhamdulillah. Itu nan jual ni. Alhamdulillah. Kalau boleh tahu kini kaya, bara jual sehari kini? Kalau boleh tahu lo pemirsa, ada bara omset kini kaya? Oh, kalau jual ni omset alhamdulillah tatutuik lah. Nan sado biaya sehari kini ko, alhamdulillah aja wak kini, karena apo kini ko covid ya. Jadi kalau angko-angko tu beritu lah, tadi tatutuik sado lah. Tutuik sado lah, ya. Jadi alhamdulillah. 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 Pak Madi, yep. Apo masukan Pak Madi yang kini sebagai pengusaha yang lah sukses di rantau? Tentu adiak-adiak kamanakan nan di kampuang, baiak nan di rantau pun, pingin juo nyo maniru contoh-contoh nan alah sukses kini. Mudah-mudahan masukan dari Pak Madi bisa ditarimo samo beliau dan bisa nyo diimplementasикannyo kan nanti ka depan. Gitu masukan. Ya, kalau menurut ambo, kalau pengen usaho di rantau urang kan, nan partamo kan jujur. Yo. Sumangek. Sumangek. Karajo kareh. Karajo kareh. Iyo, jan pernah menyerah kan. Iyo, iyo, betul. Itu nan partamo kan. Iyo, iyo. Kalau lah manyarah, oh, bisuak ndak juo bali, kini ndak bali, itu ndak ado maksud itu dah. Betul. Jadi, dalam arti kato, jo bana lah gagal. Taruihan tadi. Taruihan. Taruihan. Ado syarat e, ciek. Tu. Kalau karajo awak je nan diawai, kecek papatah urang tuo, nak karajo urang jan diawai. Betul, betul. Jadi apo bisa awak itu nan ka digaleh. Nan di awak, itu yo taruihan. Itu yo taruihan. Karajo urang jan taruih karajo urang. Jan karajo urang diawai. Betul, betul. Itu nan partamo kan. Jadi mungkin milenial-milenial kini, mana tahu yang baik di kampung pengen bausaho, pengen nanti ka marantau, gigiah lah utamo. Ya. Jujur tu yang kedua gitu loh. Setiap peluang hadapi, hadapi lah ya gitu. Ya. Ada lain sampaikan? Itu sajo atau? Ado ciek lai apo tu mah. Kalau ado dunsanak nan dakek-dakek di Bintaro, ya kan? Iya, iya. Nah, dunsanak sakampuang, sapamainan, ado, apo namo dia? Nan ka mamasan nasi sagalo macam, kok ado acara. Iya, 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 betul. Di Sektor 5 dakek. Iya, betul, dakek. Rumah Makan Putra Minang. Siap manampuang. Siap manampuang. Siap membantu untuk mensukseskan acara-acara, ya. Tu ah. Yang penting tadi, harago bisa. Bisa digoyang. Bisa digoyang. Alhamdulillah. Jadi, alhamdulillah, lah sinan kamari carito kito. Pak Madi, mengucapkan banyak-banyak terima kasih. Sama-sama. Atas kehadirannya di studio kami. Lah ringan kaki kamari untuk bincang-bincang maota lamak. Alhamdulillah, itu yang dapat ambo sampaikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.